Сывлӑх сунатӑп, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Сыхлӑха ҫухатма юрамасть, ача садне ҫӳрекенсене синкерлӗ лару-тӑрура хӑйсене тытма вӗрентеҫҫӗ. Тӗрӗсленме те, сипленме те пулать. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче сыватмӑшсенче уҫалӑхсен кунӗ иртет. Банк карттисем ҫинчен укҫа вӑрлакансем нумайланнӑ. Республикӑра кӑҫал ҫакнашкал 500 тӗслӗхе шута илнӗ. Шупашкар 550 ҫул тултарнине халалланӑ ӗҫсем кашни кунах темиҫе те пулаҫҫӗ. Паян наци вулавӑшне ӑсчахсем пуҫтарӑнчӗҫ. Чӑваш Енрен, Хусантан, Йошкар-Оларан, Чулхуларан, Мускавран конференци ӗҫне Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Тӗп хуламӑрӑн ҫавра ҫулне Шупашкар ҫинчен пӗрремӗш хут асӑннӑ ҫыру тӑрӑх палӑртатпӑр. Чӑн та, историе тӗплӗ тӗпчекенсем ҫак ҫӗрсенче унччен чылай маларах ҫынсем пурӑннӑ теҫҫӗ. Уйрӑмах археологсен шухӑшӗ витӗмлӗ. Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн ӗҫченӗ Наталья Березина Шупашкар тӗпленнӗ вырӑнта археологсем 100 ҫула яхӑн тӗпчевсем ирттернине каларӗ. Чӑваш археологӗсемпе пӗрлех Мускавран килнӗ ӑсчахсем те кунта 13-мӗш, 14-мӗш ӗмӗрсенчи ҫынсен япалисене чавса кӑларнӑ. Вӗсен пысӑк пайӗ Атӑлҫи Пӑлхар ҫӗршывӗнче усӑ курнӑ хатӗр-хӗтӗр евӗрлӗ. 50 ҫул каялла Василий Каховский профессор йӗркеленӗ тӗпчевсем те ҫакна ҫирӗплетнӗ. Хальхи археологсем те Шупашкар вырӑнӗнче тупса палӑртнӑ кирпӗч ҫапакан тата тӑм савӑт-сапа тӑвакан лаҫсем 600 ҫул каяллахисем теҫҫӗ. Анчах та ӑслӑлӑхра йышӑннӑ йӗркепе хула никӗсленнӗ вӑхӑта палӑртнӑ чух ҫапах та ун пирки хут ҫинче ҫырнине тӗпе хураҫҫӗ. Конференцире Шупашкар аталанӑвӗн тӗрлӗ тапхӑрне тишкерчӗҫ. Тӗпрен илсен ӑсчахсем шӗкӗр хуламӑрӑн кун-ҫулӗ, кунта пурӑнакан халӑх хутшӑнӑвӗсем, культури тавра калаҫрӗҫ. Шупашкар историйӗнче, культуринче вот, мӗнле улшӑнусем пулса иртнӗ, ҫавсем мӗн патне илсе пыраҫ, вот, паллах, ӑна пирӗн тишкерсе тухмалла. Ҫавӑнпа эпир форум ирттеретпӗр, унта тӗрлӗ специалистсем, вӗсем хӑйсен шухӑшне калаҫ, хӑйсен хаклавне параҫ. Ҫавӑнпа вӑл пирӗншӗн пуриншӗн те усӑллӑ. Этнографи кунта пирӗн чӑваш йӑли-йӗрки мӗнле сыхланса юлнӑ Шупашкарта, кам вӗсене пурнӑҫласа пырать, мӗнле сыхласа хӑвараҫҫӗ, халӑх вӗсене улшӑнни пирки мӗн шухӑшлать, мӗн тумалла вӗсене сыхласа хӑварассине, ҫак ыйтусене тӑратнӑ унта. Шупашкар хули вӑл хӑйне евӗрлӗ хитре хула, илемлӗ хула. Чӑвашсем ӑна ялан юратнӑ. Мӗншӗнне те эпир калама пултаратпӑр. Мӗншӗн тесен 13-мӗш ӗмӗртен килекен хула, паллах, вӑл чӑвашсен ҫывӑх пулнӑ Пӑлхар хули. Раҫҫей шайӗнче иртнӗ конференцире тӗрлӗ тӑрӑхри ӑсчахсем хутшӑнса ӗҫленин усси пирки те пулчӗ калаҫу. Тутарстанри археологи институтӗнче тӑрӑшакан Фаяз Хузин Чӑваш Енри тӗпчевсене пӗрре мар хутшӑннӑ. Пӗрле ӗҫлеме палӑртса хунисем тата та чылай. Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн ертӳҫи Петр Краснов Тутарстанри ӗҫтешӗсемпе пӗлтӗр питех те тухӑҫлӑ тӗпчевсем тунине каларӗ. Пуҫланӑ ӗҫсене вара вӗҫне ҫитермеллех. Ҫакна ӑсчахсене республика Пуҫлӑхӗ те аса илтерчӗ. Калӑпӑр, 5 ҫул каялла Шупашкарта Романов йӑхӗнчи пӗрремӗш патшан асламӑшне пытарнӑ вырӑна тӗпченӗ. Мария Шестова юлашки кунӗсене пирӗн тӑрӑхри мӑнастирте ирттерни паллӑ. Анчах Чӑваш Ен ӑсчахӗсем тупнӑ вилтӑпри чӑнах та унӑн пулнине ҫирӗплетеймен-ха. Михаил Игнатьев ҫакнашкал пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем валли вӑхӑт та, нухрат та ҫителӗклӗ тупмаллах пирӗн терӗ. Мӗншӗн тесен чӑн историе пӗлмесен малалла утма йывӑр. Паянхи конференцире каланӑ сӑмахсем-шухӑшсем манӑҫа тухмӗҫ. Вӗсене уйрӑм кӗнекен пичетлесе кӑлараҫҫӗ. Шупашкарӑн ҫавра ҫулӗ тӗлне ӑсчахсем тӑван хуламӑра ҫакнашкал парне пама шутланӑ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Андрей Спиридонов. Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗ иртрӗ паян. Депутатсем 2018 ҫулта йышӑннӑ саккунсене хыснана епле пурнӑҫланине тишкерчӗҫ. Палӑртнӑ ыйтупа тӗплӗн Чӑваш Республикин финанс министрӗ Светлана Енилина паллаштарчӗ. Вӑл пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗр бюджета туллин тата пахалӑхлӑ пурнӑҫланӑ. Республика бюджетне килекен укҫа тӑкаксенче нумайрах пулнӑ. Пӗрре тулли те виҫҫӗ вуннӑмӗш миллиард тенкӗ. Ку кӑтартупа Чӑваш Ен Атӑлҫи тӑрӑхӗнче пиллӗкмӗш вырӑнта. Бюджет укҫин ытларах пайне яланхиллех медицинӑпа вӗрентӳ, социаллӑ пулӑшу тытӑмӗсене пайласа панӑ. Паянхи кун республикӑра пурӑнакан кашни виҫҫӗмӗш ҫын социаллӑ пулӑшу илсе тӑрать. Ачаллӑ ҫемьесене 38 енӗпе пулӑшаҫҫӗ. Ҫемьепе ачалӑха упрамалли социаллӑ пособисем валли 11 миллиард тенкӗ ытларах уйӑрнӑ. Республика ҫавӑн пекех налук ҫӑмӑллӑхӗсем парса та пулӑшать ҫынсене. 2018-мӗш ҫулта кун валли пӗрре те ҫиччӗ миллиард тенкӗ уйӑрнӑ пулнӑ. 2018-мӗш ҫулта кун валли пӗр миллиард та 700 миллион тенкӗ уйӑрнӑ пулнӑ. Медицина кашни киле ҫитме пултартӑр тесе. республикӑра ырми-канми ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак ултӑ ҫулта 179 ФАП ҫӗклесе лартнӑ. Кӑҫал тата 26 фельдшер пункчӗ уҫма палӑртнӑ. Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗнче ҫавӑн пекех хӑш-пӗр саккунсене улшӑнусем кӗртессине сӳтсе яврӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ольга Пырочкина, Андрей Шоклев. Шупашкар депутачӗсен пухӑвӗн черетлӗ 41-мӗш ларӑвӗ иртрӗ. Унта пӑхса тухнӑ тӗп ыйту хулан пӗлтӗрхи бюджетне мӗнле пурнӑҫлани пулчӗ. Шупашкар хулин бюджечӗ социаллӑ пӗлтерӗшлӗ е урӑхла каласан ун пысӑк пайӗ халӑх пурнӑҫне лайӑхлатма каякан тӑкаксенчен тӑрать. Ҫапла 2018-мӗш ҫулхи бюджетӑн ҫуррине вӗрентӳ тытӑмне янӑ. Апла пулсан ачасем пӗрремӗш вырӑнта. Пӗтӗмӗшле илсен иртнӗ ҫул 11 миллиард та 265 миллион тенкӗлӗх пурнӑҫланӑ хыснана. 2017-мӗш ҫулхипе танлаштарсан хулан тупӑш пайӗ 1 миллиард та 200 миллион тенкӗлӗх пысӑкланнӑ. Кӑҫалхи бюджет 12 миллиард та 750 миллион тенкӗпе танлашасси паллӑ. Ача-пӑча вӑхӑта ирттерекен ҫуртсене яваплисем тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Ҫулсерен ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче Шупашкар хула ертӳлӗхӗ ӗҫ йӗркине ҫирӗплетет. Унпа килӗшӳллӗн ятарлӑ комисси пайташӗсем черетпе ача сачӗсемпе шкулсене тӗрӗслеҫҫӗ. Лукин урамӗнчи 10-мӗш ача садӗнче вӗсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Барби пукане паратпӑр тесен те, кушак ҫури кӑтартма шантарсан та 10-мӗш ача садне ҫӳрекен хӗрача ют ҫынсемпе кайма кӑмӑл тумарӗ. Кунта пӗчӗккисене мӗнле сыхланмаллине, хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне час-час вӑйӑ урлӑ вӗрентеҫҫӗ. Мы переходим дорогу. На какой свет? Вспоминаем. На зеленый. На зеленый. Шкул ҫулне ҫитменнисем вӑл е ку лару-тӑрура хӑйсене тытма пӗлнине эпир тӗрӗслерӗмӗр пулсан, синкерлӗ лару-тӑрура ачасем мӗн тума пӗлнине терроризмпа кӗрешекен ятарлӑ комисси пахалать. Кашни ҫулах план тӑрӑх ҫакӑн пек социальный объектсене эпир комиссипе, ведомствӑсем комиссипелен ҫӳретпӗр, тӗрӗслесе пӑхса тухатпӑр. Вӗсем мӗнле хатӗр-и вӗсем, хатӗр мар-и ҫак терроризмпа кӗрешмешкӗн мӗнле вӗсем унта йышӑнусем йышӑнаҫҫӗ тӗп вырӑнта, мӗнле вӗсем хӳтӗленеҫҫӗ, хӑйсене сыхлаҫҫӗ, ача-пӑчасене сыхлаҫҫӗ. Тӗрӗслев ушкӑнӗ пирвай ача садӗнче терроризмпа кӗрешес ӗҫе йӗркелекен хутсене тишкерчӗ. Ун хыҫҫӑн инкек пулсан ҫуртран тухмалли саппас ҫулсем пуррине пӑхрӗҫ. Кунта яланах ҫутатса тӑракан паллӑ пулмалла. Синкерлӗ лару-тӑру вӑхӑтӗнче тухмалли алӑка ҫӑрапа питӗрме юрамасть. Пӗчӗк ача та уҫма пултаракан меллӗ хатӗр вырнаҫтармалла. Эвакуаци вӑхӑтӗнче тухмалли ҫулсене кӑтартакан паллӑсем, видеосӑнав хатӗрӗсем кирлӗ. Тата эпир пӑхатпӑр, мӗнле каламалла, чӳрече кантӑк проемӗсене, вӗсем мӗнле, мӗнрен тунӑ вӗсене, мӗнле уҫӑлаҫҫӗ вӗсем. Вот, харпӑр чӑтӑрмахлӑх сиксе тухсассӑн тоже усӑ курма пулать ҫак кантӑк проемӗсене. Ҫавӑнпа эпир пӑхатпӑр. Ҫавӑн пекех эпир пӑхатпӑр территорипелен заборсене, мӗнрен тунӑ вӗсене, мӗн чухлӗ унта алӑк калиткисене. Эпир пулнӑ ача сачӗ ҫӗннисен йышӗнчен. Унта мӗн кирли йӑлтах пур-мӗн. Кашни вӗрентӳ ҫуртӗнчех йӗрке пуррипе ҫуккине малаллахи тӗрӗслевсем кӑтартса парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Пырочкина, Бахтияр Велиев. Ҫынна улталаса укҫа туртса илнӗ тӗслӗхсем кӑҫал палӑрмаллах ӳснӗ. Республикӑра пилӗкҫӗре яхӑн ҫакнашкал киревсӗр ӗҫ-пуҫ шута илнӗ. Йӗрке хуралҫисем вӗсене уҫӑмлатас тесе тӑрӑшсах ӗҫлеҫҫӗ. Анчах усал шухӑшсем те ахаль лармаҫҫӗ-мӗн. Хальхи ҫыхӑну хатӗрсемпе усӑ курса укҫа ҫаратмалли ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ мелсем шутласа кӑлараҫҫӗ. Ҫынсен вара самантлӑха та асӑрханулӑх пирки манмалла мар. Чӑваш Енри Шалти ӗҫсен министерствин халӑх канашӗн пайташӗсем те ҫак ыйту ҫивӗчлӗхне палӑртаҫҫӗ. Черетлӗ ларура йӗркелӗх хуралҫисем ҫеҫ мар, ача-пӑчапа ырӑ ӗҫ тӑвакансем те пулчӗҫ. Пакунлисем ултав ӗҫӗсем пирки сӑмах пуҫличчен ачасен пултарулӑх конкурсӗн ҫӗнтерӳҫисене чысларӗҫ. Етӗрне хулинчи пуҫламӑш класра вӗренекен Глеб Анучкинпа Никита Алексеев, Шупашкарти Дарина Сергеева ӳкерчӗкӗсем малти вырӑнсене тухма пултарнӑ. Канашри Анна Фадеева ӗҫӗ куракансене килӗшнӗ. Ҫавна май вӑл та ятарлӑ парнеллӗ пулчӗ. Савӑнӑҫлӑ самант хыҫҫӑн ҫынсем ултавҫӑсен серепине ҫакланни тавра калаҫрӗҫ. Ытларахӑшӗ укҫа упранакан карттӑсемпе ҫыхӑннӑ. Пӗлтӗр Чӑваш Енре пурӑнакансем пурӗ 14 миллион тенкӗ ҫухатнӑ пулсан, кӑҫал тӑватӑ уйӑхра ҫеҫ банк карттисенчен 27 миллион тенкӗ ултавҫӑсен аллине куҫнӑ. Саккуна пӑсакансем ҫулсерен ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ меслетсем шыраса тупаҫҫӗ. Интернет урлӑ тавар туянакансем час-час шар кураҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче анлӑ сарӑлнисенчен тепри вара ҫакӑ. Сирӗн карточка ҫинчен укҫа вӑрлама тӑнӑ, сире пулӑшма. пултаратпӑр. Хӑвӑрӑн карта реквизичӗсене калӑр ҫеҫ. Шӑнкӑравлакан ҫын хӑйне банк ӗҫченӗ тесен нумайӑшӗ ҫухалса каять. Карта ҫинчи цифрӑсене каласан туххӑмрах укҫасӑр тӑрса юлаҫҫӗ. Ҫапла кӑҫал 258 ҫынна улталанӑ. Преступленисене уҫса парас тесе уголовлӑ шырав ӗҫченӗсем час-час республика тулашне тухаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен укҫа ҫаратакансем Самар, Рязань, Владимир тата ытти тӑрӑхран шӑнкӑравлани паллӑ. Кӑҫал пакунлисем 23 тӑрӑха 30 хутчен ҫитсе килнӗ. Вӗсем контактсӑр мелпе укҫа ҫаратакан 39 ҫынна тупса палӑртнӑ. Полици ӗҫченӗсем халӑха тимлӗрех пулма ыйтаҫҫӗ. Банк ӗҫченӗсем ҫын патне вӑл е ку суммӑна эсир куҫаратӑр-и тесе шӑнкӑравласа ыйтма пултараҫҫӗ. Анчах вӗсем карта номерне, кодне, реквизитне нихӑҫан та ыйтмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та картӑпа ҫыхӑннӑ информацие никама та пӗлтермелле мар. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Чӑваш Енри чӗре чирӗсене сиплекен центр вунӑ ҫулхи ӗҫне пӗтӗмлетрӗ. Шупашкарта иртнӗ наукӑпа практика конференцинче тухтӑрсем ҫавӑн пекех сиплес ӗҫри ҫӗнӗ меслетсене сӳтсе яврӗҫ. Тӗрлӗ тӑрӑхран килсе ҫитнӗ кардиохирургсем пӗр-пӗрин паха опычӗпе паллашрӗҫ. Вунӑ ҫул каялла Раҫҫейре юн ҫулӗпе ҫыхӑннӑ чирсене сиплеме, амак аптӑратасран сыхланма пулӑшакан программа йышӑннӑ. Ҫакӑ тата Сывлӑх наци проектне пурнӑҫлани 12 регионта чӗре тата юн тымарӗсен чирӗпе кӗрешекен центрсем уҫма май панӑ. Чӑваш Енри центрӑн уйрӑмӗсем тӗрлӗ районта вырнаҫнӑ. Эппин, кирлӗ чухне васкавлӑ пулӑшу машини кӗске вӑхӑтрах ҫывӑхри сыватмӑша илсе ҫитерет. Регионти чӗре чирӗсемпе кӗрешекен центрӑн ертӳҫи Татьяна Винокурова пӗлтернӗ тӑрӑх, маларах 60 процента яхӑн вӑхӑтра сиплеме пултарнӑ пулсан, халь вара 98% ҫынна больницӑна кирлӗ чухне илсе ҫитереҫҫӗ. Инфаркт е инсульт хӑрушлӑхӗнче кашни самант хаклӑ. Вунӑ ҫулта регион центрӗнче 25 000 ҫын сипленнӗ. Юн ҫулӗсен чирӗпе вилекенсен шучӗ 30 процента яхӑн чакнӑ. Ҫакӑ вӑл республикӑн центрӗ пахалӑхлӑ ӗҫленине пӗлтерет. Ӗҫ тухӑҫлӑхне ытти хуларан килнӗ специалистсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Сирӗн регионта ку центр пурри питӗ паха пулӑм. Мӗншӗн тесен ытти тӑрӑхсенче 75 процента яхӑн реабилитаци ӗҫӗ лайӑхах аталанман. Ҫавӑнпа май больницӑра выртса тухсан та чирлекенсем сывалса ҫитеймеҫҫӗ. Чӑваш Енре вара ку енпе лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Тухтӑрсем кардиологипе неврологи тата реабилитаци енӗпе ҫыхӑннӑ ҫӗнӗлӗхсене сӳтсе яврӗҫ. Ҫӗнӗ йышши технологисем чӗре чирӗсене пысӑк пахалӑхпа сиплемешкӗн май параҫҫӗ. Ҫапах та сывлӑха чир шала кӗрсе кайиччен юсамалла, унсӑрӑн кая юлма пулать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Елена Гальперина, Борис Андреев. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче республикӑри хӑш-пӗр больницӑра уҫалӑхсен кунӗ иртӗ. Ҫавна май ҫынсем тухтӑрсемпе, специалистсемпе канашлама пултарӗҫ. Ҫынсене пахалӑхлӑ медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерес тӗллевпе сыватмӑшсенче уҫӑ алӑксен кунӗсем иртеҫҫӗ. Ҫитесси ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пулать. Ун вӑхӑтӗнче пӗтӗмӗшле практика тухтӑрӗсемпе ытти специалистсемпе канашлама май килӗ. Ҫумра паспорт, медицина полисӗ, СНИЛС хучӗ, анализсен пӗтӗмлетӗвӗ пулмалла. Кун пирки тӗплӗнрех Сывлӑх сыхлав министерствин сайтӗнче пӗлме пулать. Чӑваш Енре ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне нумай ачаллӑ 13 041 ҫемье шутланать. Вӗсенче 42 000 ытла ача ӳсет, виҫӗ ачаллисен хисепӗ вунӑ пинрен те каҫать. Вӗсен йышне Шупашкарта пурӑнакан Прокопьевсем те кӗреҫҫӗ. Туслӑ кил-йышпа манӑн ӗҫтешсем паллашрӗҫ. Пӗр ялта ҫуралса ӳснӗ, пӗр класра вӗреннӗ. Ҫемье ҫавӑрса 15 ҫул пӗрле пурӑнакан Прокопьевсене кунта час-час курма пулать. Вӗсен 14 ҫулти Артем тата 11 ҫулти Костя ывӑлӗсем самбо шкулне ҫӳреҫҫӗ. Эпир хамӑр та мӗн ачаранах спорта юратнӑ. Шкулта пӗтӗм соревнованисене, шкул, район чысне сыхланӑ, хӳтӗленӗ. Ачасене те спорта юратма вӗрентетпӗр. Пӗрремӗш класранпа ачасем каратэне ҫӳресе, каратэ укҫаллӑ тенкӗпе питӗ ҫыхӑннӑ, ҫавна пула пӑрахма тиврӗ. Кунта самбора соревнованисем те, тренировкисем те веҫех бесплатно. Шурӑ, сарӑ, хӗрлӗ-сарӑ, хӗрлӗ, симӗс, кӑвак пиҫиххисене каччӑсем ҫӑмӑллӑнах тивӗҫнӗ. Артемӑн каратэпе хӑмӑр пиҫиххи илсен сывпуллашма тивнӗ. 100 ытла тӗрлӗ медальпе кубок Прокопьевсен ывӑлӗсен ҫитӗннине кӑтартать. Каратэре Атӑлҫире, Раҫҫейре пӗрре мар малти вырӑнсене тивӗҫнӗ каччӑсем самбора та пултаруллӑ. Вӗсем ман патне ҫулталӑк уже ҫӳреҫҫӗ. Апла пулин те кӑтартӑвӗсем пур вӗсен. Кунта вӗсем пӗр тренировка та сиктермесӗр ҫӳреҫҫӗ. Ку вӑл. Спортсменсем валли кирлӗ питӗ япала. Кирек мӗнле спортра та аманма пулать. Пӗр пысӑк ӑмӑртӑва та сиктермен амӑшӗн чӗри ҫак вӑхӑтра сиксе тухаслах тапать иккен. Кашни соревнованинчех ӗнтӗ пӗрле ҫӳретпӗр эпир, каратепе те, кунта та пӗрлех тухатпӑр. Спокойно лараймастӑн, конечно, питӗ волнительный вӑхӑт вӑл темелле-и. Тепӗр чухне кӑшт пӗчӗк травмӑсем те получать тӑваҫҫӗ. Ҫавӑнта чупса тухассӑнах туйӑнать, чупса тухса пулӑшассӑм килнӗ пек килет. Ашшӗ те, амӑшӗ те каччӑсем сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пынипе кӑмӑллӑ. Самбӑна ҫӳрени арҫын ачасене хӑюллӑ пулма пулӑшнипе пӗрлех Прокопьевсен ҫуралнӑ Элӗк районӗнчи Анатри Юлӑша кайсан та пулӑшать. Ачасем ҫак самбӑна килсессӗн вот кӗлеткепе мӗнпе питӗ вӑйланса карӗҫ. Ялта йывӑр ӗҫсене мӗнсене ӗҫленӗ чухне питӗ сисӗнчӗ ҫав пулӑшни, вӗсем вӑйланни сисӗнчӗ. Чирлеме те сахалтарах пуҫларӑмӑр тесен те юрать. Раҫҫей йӗлтӗрне, юр кунне, Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн парнисене ҫӗнсе илессишӗн иртекен ӑмӑртусене ҫулсерен хутшӑнакан ҫемье кӗҫӗн ачине 3 ҫулти Катьӑна та спорта явӑҫтарасшӑн. Эпир ачасене тӗрлӗ енлӗ аталантарма тӑрӑшатпӑр. Вӗсем тренировкӑна кӑна мар, самбопа кӑна мар, бассейна та ҫӳреҫҫӗ, легкий атлетикӑпа та чупаҫҫӗ. Вӗрентӳ енӗпе те тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ аталантарма, пур енлӗ аталанччӑр тесе. Музыка енӗпе те, халь тата гитарӑпа калама вӗренесшӗн, гитара илес кӑмӑлсем пур, ачасен желани пур чухне. Тракторпа ҫӳреме пӗлекен, купӑс калама вӗреннӗ каччӑсемпе хӗр пӗрчишӗн нимӗн те шел мар. Аслӑ Прокопьевсем ачисене аталанма халӗ майсем туса парсан пуласлӑхра вӗсем тивӗҫлӗ ҫынсем пуласса ҫирӗп шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Тепре тӗл пуличчен.